me. What you got to me in Facebook is already totally damaged. Sorry, I cannot help you right now. You gonna pay. Madali pa lang. You pay? You pay? Do you have a proof? Napanagreklamo iti may nga ginang nga idulin tayo itinagan nga Carmen. Iti opisina iti Philippine National Police ti Ili a San Vicente. Ti mismong asawa na ang may nga Australian national. Amanagan iti Michael John Carroll 55 ti tawen na nga agdama nga agnay iti Barangay Pudok San Vicente Ilocos Sur. Sikon ken ti biktima ani Carmen, may pagarup nga i-upload iti sex video da nga agasawa iti may nga social media, particular iti Facebook. Iti lang napalabas nga Oktubre 20, 2012. Sikon ti inisyal nga investigasyon iti kaming iti PNP San Vicente, iti nasao nga petsa, ket timawag iti kakabagyan iti biktima, manipod iti pagilyan iti Rome, Italy. At iti nga impakaamuda nga nabuyad iti sex video, dagiti agasawa, babaen iti internet, iti agtultuloy nga panag-imbestigar dagiti mangiturturong iti linteg. Tita nga nagturong met iti may tutudo a suspect iti PNP station, tapno mapan na kapatang ti asawa na, game tita nga saan met amayat iti nagbanagan na, nagsao-sao ti Australiano. Iti nagkakadakis nga sao, arason nga inanawa dagiti panakabagi ti linteg, game saan met nga naanawa. Sigon met ti panakisarsarita iti pwersa iti press corps ken ti biktima. Dita nga napagamuan nga nagamamuda ken ti asawa na ti may nga social networking idin ta ison iti Singapore. Arason nga panainnala ti suspect sadyay sakbay da nga nagawid iti pagilyan tayo. Nya nga talagang aninamnama nga i-post na deta nga sex video mi di Facebook. Tagamin na yung nga malum kaya na nga ibaga na nga mapanak ka nung ipay-hospital kailangan ka nung nga ipakita natin doktor tagamin makikita na ka nung kanya nga depression na iso din dyan tapos hindi ko na nga makita dyan balay iso mo titi nagkuhaan na nga kuwang imbaga na kanya nga tinakasa ka iso na nga dyan ka nung pakita kanya na iso nga naramid na ka nung nagaya pa nag-post na ti sex video din dyan Facebook iso tin text na kanya. Di ka ko nga talaga di na mesa nga video di jay. Amo nga talaga di ta di napasama di bagyo. Napasama di bagyo di intret na gamin nga itapwa na kano di jay kano nga aramidan tiket kaya na nga mangyari iso nga tibutan ko kanya na iso di nga nagtultulnog na latan nagiging paparamid na kanya. Tati ko na nati purpose na pahinga nga inaramid nagiging video ibaga na nga instead no kano agsubli gigi Australia tabal balakan na gamin tagsubli Australia di ibaga na nga at least no kano mailiw kanya adakan ti buya-buyaan na ngamdal talaga nga anja nga talagang inamnama nga ikuha na tati Facebook. Itaw dawat nga iti kabsat iti biktima nga adalin ko mga nalaing iti gobyerno tayo iti cybercrime law tapno maikan iti anay nga hustisya iti napasamak iti kabsat na. Ngayon sa nangyayari sa amin ngayon dahil sa experience namin mas lamang yung ano ko na mai-forward maamyendahan yung law na yon, mag-grant yung law na yon dahil nga sa nangyayari sa ngayon. Pero kung makakasagabal naman sa karamihan, siguro kailangan pag-isipang maigi ng ating gobyerno kung kailangan bang isabatas o hindi. Ipagpatuloy yung pag-aanalisa kung ano yung dapat at hindi para walang magkamali sa anumang desisyon na gawin nila sa kapakanan din ng mga taong bayan. Mas madali siguro yung pag-ano namin ng hustisya kasi sa ngayon parang nangangapa kami kung paano namin ipahin ng justice, kung paano namin hanapan ng justice para sa kapatid ko, yung nangyari sa kanya ngayon. Hindi lang para sa kanya kundi sa buong pamilya namin dahil apektado kami lahat talaga. Gapwan ang tasan nga narekobre iti sex video dagiti agasawa dagiti kaming iti linteg ken awan met iti pammaniknek nga nai-upload iti nasao nga video saan met nga agbalin nga kasuan iti suspect iti cybercrime law a Republic Act 10175 gapwan ang tanaka TRO wenno temporary restraining order nga inted ti Supreme Court ken saan pay asakop daytoy nakasango nga rod iti Republic Act 9262 Anti-Violence Against Women and Their Children iti suspect nga Australiano. Pinadas nga rod nga leen iti pagtaktakderan ni Carol
Ngem saan namit nga kayat nga nagsao iti sangwanan ti media, no di ket takangig kampay iti saan nga nasayaat nga sarita, manipot ken ti sospek nga Australiano. Ryan Pardo, Core TV News.